2028 сылга диэри Амма Аллараа Бэстээх суола аспаалланыа. Аммаҕа асфальт собуотун тутуута түмүктэнэн, атырдьах ыйыттан күүстээх үлэ саҕаланыаҕа. Аммаҕа асфальт собуотун тутуутун түмүктээн, атырдьах ыйыттан күүстээх үлэҕэ киириэхтэрэ. Бэлиэтээн эттэххэ, дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит «Куттала суох хаачыстыбалаах суол» национальнай бырайыак иитинэн Ил Дархан Айсен Николаев ыйааҕынан 2028 сылга диэри Амма Аллараа Бэстээх суола аспаалланыахтаах. Бу сааскыттан бэлэмнэнии үлэтэ ыытыллан, Ньурбаттан асфальт собуотуттан көмө тиийэн, бу күннэргэ эбийиэги таҥан бүтэриэхтэрэ. Үлэни РИК Автодор Амматааҕы салаата сүрүннүүр. Көмөҕө атын улуустан тэрилтэ филиалларын үлэһиттэрэ, техникэлэр тиийэн үлэлииллэр. Быйыл былаан быһыытынан 7 километри, онтон эһиил 10 километр аспаалы тэлгиэхтэрэ. Апрель ыйга биһи демонтажтан бу Амма аҕалан бу хомуйан бүтэн эрэбит. Тоҕуун бырайан уже оҥордубут. На данное время туох хаалла? Калибровка, настройка, уоппутун күүтэн олоробут. Онно в основном основной үлэтин уже оҥордубут. Бес киһи бар, бес үлэһит. Асфальтпытын уже тон опыт кэллэҕинэ калибровка то буквально бир неделянан уже бэлэм булуохпут. Онтон уже по ГОСТу рецеппытын хайыахпыт, оҥоруохпут. Онно уже кутуохпутун сөп.